Dari kejauhan, beruang kutub yang setelah lapar ini sudah melihat buruan yang sedang berjemur di atas sebongkah es. Dengan keahliannya, beruang itu pun mendekati mangsa dengan cara berenang. Dia benar-benar mengendap dengan sangat tenang agar tidak diketahui oleh calon mangsanya. Tetapi ketika dia menyergap, buruannya meluncur ke dalam air. Tidak mau buruannya lepas, dia pun menyusulnya ke dalam air. Ayo kita saksikan sukseskah beruang kutub menangkap mangsanya. Yang like, komen, dan subscribe, sehat selalu yang belum ditunggu.